warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku, ini ya nggak berbohong ya. Ini contoh kalau mau minum malam aja, oleh musim kurang badan. Ini jeruk pipis, masuk ke dalam, ya. Ya, ini cukup. Kemudian ini garam. Nggak usah banyak-banyak garamnya. Sedikit banget. Ini separuh teh aja, separuh teh. Tuh, separuh teh ya, tuh. Masukin. Separuh sendok, separuh teh. Jeruk nipis lagi tambahan ya. Tuh, jeruk nipis lagi tambahan lagi. Kemudian madu. Madu. Nah, kemudian diaduk-aduk ya, diaduk-aduk terus. Nah, coba. Ini lihat kemarin. Ini coba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tuh, terasa tenggorokannya seger. Tadinya agak kering karena habis dari rumah sakit itu masih kurang fit. Jadi kalau udah pulang itu minum ini, maksudnya obat menambahkan imun tenaga. Jadi kalau udah begitu, insya Allah penyakit parah itu insya Allah akan hilang. Jadi kalau mau disuap kagak ada apa penyakitnya. Coba sip dah.